Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík Októbor 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Balukhali kemor mazé AW wagaira wagaira mazé tinnán sairgán kemot maincé thiañ tuliyóre uggúa hóraf gurufore der en hoór. Gór fisé 50 thiañ, 100 thiañ tuliyóre tin sair kemor mazé der en hoór. Mazi ókkole ínor hañsé sual roilo de, zaráre dór, ítarar hañsé honó azadir kiccú asé né? Ítarar zoriya azad óibo né, náki tuáñra uddú tarár hotí milló de? Ze mazi ókkole dór tuliyóre, háidda furai giyé buli hoiyóre, tin sair mazi Hañsura tar, uggúa Udomor uggúa, ar uggúa honnanor, hon zagar mazi hoiló, tin maziye tinnán kemottú tuliyóre dór de. Zaráre dór, taráttu azadir kiccú asé né? Ítarar zoriya decót zai faribó né manúic? Azad gorí ók, bezad gorí ók, honó surotor mazé zaibar surot asé né? Ar tará manúiccún ujutot asé né náki tará dhahait? Ujutot nái de óile ín dhahait buliyóre buzá za, ér bútore tuáñrou cámil asó de óile tuáñrou dhahait. Uggúa Hañsura tar Enayatullah mazi en hoór, ar uggúa Udomor ki mazi en hoiló. Kúla hale tinnúa mazi. Tuáñra zodi héin goró de óile, asé de óile sóiyi, tarár fúañti azadir kiccú asé, sóiyi yían. Kiccú asé de óile, añí hoití de ki, tuñí goró de yían gom gorór. Ar tarár fúañti azadir kiccú nái, tará ujudot nái. Ujudot hoódde, tuáñr gór gam baindó, tuñí kemot asó de yían moujud. Tuáñre ujudot asé en hoibó de. 20, 60 bosór, 100 bosór, 200 bosór fán tuñí gór bañdí no faró, bandoror dóilla gorotor din, ogorotor din gúm zor, tuñí ujudot nái. Tuñí ujudot nái, yíanoré ujudot nái en hoó de. Te zeto bosór mola honó ekkán kiccú gorí no faró de óile maincé górot de eçe théngalai de, yían ekkán babe de hotá. Iniri hotá hoilé de bout, baki yó baiththa gorí hoilam deri. Zai ehón Lebnanor hóboror mazé. Lebnanore Amerikaye password in diyé. Tor decótta duk faibo en hoiyóre. Ijiptor Kairu cóor hoódde yíanor mazé, Misiror Kairu cóor hoódde yíanor mazé miting goríyóre kamiyabi no. Arob ókkol suini goijjé de, miting goijjé de yíanor mazé fel giyé en hoór. Itali, Yurop, Yurop ba Japan beggúne miliyóre Israil ar Falestinor hál tuar. Gazar mazé trak gulibálla ezazot diyé. Amerikar razaye cúkuriya goijjé yíanoré. Ijiptor raza ar Amerikar raza dunúzone miliyóre ham yían goijjé. Iín óilde aziyar hóboror, aziyar hotár de asé sistem ókkol. Ónorattú gom lailé maincóre foóñsai diyó. Lebnanor de asé, Amerikaye password in diyé hoódde, "Ó Lebnan, toré intu zodi Hizbullaye zodi se giyaré marer de óile, Israilore marer de óile, tor decóttálla musibot asé," en hoiyóre ekkán notis di beçaiye hóbor. Mani añára toré mariyum, tolla muckil goriyum, en hoitó sát diriya, kúla hale. Toré intu Hizbullaye marer de óile. Hizbullah hodibá uggúa einla part, beci hótara part. Decóttaye yó ibáre, ibá uggúa hókumot, ubá uggúa hókumot, ibá uggúa, ek decór bútore duwá hókumot. Powershali, tóile ibá dolor bútore yó, partor bútore yó, ibá yó uggúa hókumot gorí de ekkán special zaga yó. Ibá loiyóre sob somoi hár woktor mazé Israil loiyóre maramari, Hizbullah loi, Israil loi maramari wát asé. Becar hom. Ehón ekkána beca beci sibotiri, ehón beca beci, bec wát asé. Lebnanor border ottú korib 1,50,000, 60,000 foijjonto manúic de asé oinno ekkán cóoror mazé, cóore cóore, boarding e boarding e loi giyói sorkari ijjotor sáñte zaga diyé en hoi. Zaga yián fazi gorí félaiye. Tóile tará hoi faredde ki, ítara hámaka héçe uore kiccú gorí no kiccú goríbo de yían. Tará Lebanonor e Hizbullah gurufe kiccú no kiccú goríbo buli dhore zargói de. Ítarare añçai féladde dekíyore decór bútore aró bicí bicí tonkis ókkol óiye, faáthor bútore, rajjonitir faáthor bútore dui tin dilla faáth ókkol boniyore de asé, zehón asé de Netanyahu ar hókumotore dabau daledde manúic ókkol bicí asé. Izibor Háiru cóor hoódde yíanor mazé mitin goríyore bicí maincé kamiyabi no, ziyán Israel edde Falestinor faisalare nakam óigiyoi yíanor mazé. Yárbade Arob ókkole sóini goijjé de, mitin goijjé de, mitin yíanor mazé Arob nakam óiye en hoiyóre oinno oinno koum ókkole, oinno oinno hóboriyola ókkole, dase yían hotá nelaiyé, háleke honó nakam buliyóre eto, dase hóñc no nakam óiye en hoi ekkán hotá kucíc gorón. Bal ítara maincóre góot dóriyóre ham goré dé. Arob ókkolor ham óilde tará maincóre góot dórón, tui folonare kini goríyóre goró. Kiyá ítarar giyar mazé gulami hom. Ítara nize bazó no goré. Thiañ diyóre zaá gorí fare. Gó dór, ítarar ká mar goi, ítarar ká dór goi. Mani, muke báñgiyóre no hoileyó sistem góot dóriyóre goré dé. Tóile yián duniya buzí failleyó ítara. Toi Italia, UK, Japan, France o Europe miliyóre rasta beca beci kucíc goijjé, ziba Israel edde Falestinor cánti hoijja no óibolla, maramari no óibolla, ehóno kucíc gorát asé, boiçók íba kamiyab óiye. En hoóre tará kucíc goríyóre, héçe bútore Israel mitin íbar mazé Israel edde Amerika no tákkil. Gazzar mazé trak goilto dedde híyanolla beci maincór foran basibó de héndilla ekkán imkaniya asé buli hoiyóre, zanar de asé. Trakor moti eçe dabai udda só, dabai, hána, maincór emarjensi hoto kiccú lage de héndilla cisín bekkún inor moti asé. Aziya kúli diye en hoódde yián onora foijjonto. Beci trak zaga mozin foóñsce goi de asé dabai ocút loiyóre. Ar dui din óito buliyóre beca beci tokolifot táito, ek din óito beca beci aró beci manúic moitto. Ehón foijjonto Israilor de asé, barbar hóbor hoóde, zintu manúic 5000 moijjé en hoóra, 5000 uzu gorí moijjé en hoódde. Íba ziba Israilor ehwal ziba asé, manúic mora ziyatar hísab raké, íbaye hoódde, ziba, Filistini ókkolottú hoódde héen no, 5000 foijjonto moijjé en hoór. 5000 moijjé en hoódde óile, ítarattú héndilla website ókkol kúli raikké de asé. Ól fatari hóbor doinna girós sára, tóile hínor mazé leké de 5000 moijjé sáre, goto hailla ódde 3800 en hoil, aziya 5000 en hoór, 1200 bec óigiyoi. Toi ehón ehón hoóite sádde ki tará ódde 5000 moijjé en hoór. Yíanor mazé Gazzar trak golodde yíanot Amerikar raza cúkur goijjé de beca beci. Yíano akkuáñri diyé de hétolla mogor diya baiyé de muúntu de sit iín Biden sorkar, Amerikar, ziba Biden sorkar asé, íbaye gorédde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.